Hello, friend. Cheng si kardom kadu kawe kar British 2.0 YouTube channel long kelangara du ana panstami lapen pini laso video long nang litompan nang kethan ponji labang ke PM Kisan offline apply lo pulte copy of form sikinang jima lapen koson ma process la so puthak sinali tompan laso video long nang than pachini ponik po lapen video na litum kicheng pen kijut anlang igon la lo pulte son soni alam stamina litum tek tonong ikpo lapen chini ponik po lapen video juje aprang nalitum komen la bangke nalitum PPDC kemeji video judet le nalitum komen pis tame nalitum piponik tame nani non patiek pen copy of form sikinang jima lapen koson sika fill up nang jima la so process le lang polonang lapen chethan polonang Tagdinon chethan polonang PM Kisan offline kay planning si a process le lang polonang lapen kiching sina litum area non kay play bang cheng lone cheng chine laban nalitum batay si nalitum la area long birta and igdenon jong si cheng ponlo pulote nalitum la non nalitum la screen long ke thek ponlong of form labang ta kinang sotlo PM Kisan la non new apply afan labang ke la sin nalitum thek pon long exi la so form long ke tok pon nalitum dak thek long ji to warm it my concert NOC for PM Kisan nalitum la screen along thek pon long exi la so NOC alo mate no objection alo la bangke non PM Kisan new apply la bangke kinang sot lo la ke offline offline ke apply a process bang lo la se online jong se apply pule nang litum la so lo tanang ne la pen azat nang ne nalitum land documents lapen bank account aadhar card dolo pulte nalitum online stame apply ikme lason thak nalitum kicheng si la so form long ka fill up ponen ji la bangki da ka apply vek abang pu mate abang fi amen tok nang po lapen hola ka apply vek abang pu mate abang fi relationship nalitum dak tok du nang po tok det pen dak rong amen mate village amen nalitum tok nang po lapen PO nalitum dak pen tok du nang po lapen PM Kisan la so PM Kisan afan long le ko ansi ki pijima ki claim adim long le ko ansi doma la so long le tadak tok do nang po chiri si ba chiri hini ba 1 bigas 2 bigas asonali tum tok do nang po la tok det pen afi puthot nalitum dak pen thek pon long exi nili nam PAKLANG ponik po nalitum afan ki chengsi dake tok pondo this is to creatify that Sri mate Srimati dake ke playback abang piamen lo lapen son of daughter of mate wife of nalitum dak pen tok nang po relationship amen ason ata sidak village dak tok nang po PO lapen had a possess a plot of land measuring approximately kan bigas malan nalitum tok nang po cultivation land under my village pulo lapen in this regards I have no objection if he basi applies for PM Kisan scheme lalo lapen kijutsi labangke nalitum dak thek ponlongji sign of GB of concerts village mate dake rong asar gambora sil labange dak thek nang po theng let benefit nalitum la so form labangke la so logot ki pidunang ji documents labangke nalitum Indian Post Payment Bank accounts pidunang po xerox copy lapen bank account no lapen puthot Aadhaar lapen la son thak PAN card voter ID nalitum la pidun lo pulo tangte la so form labangke mate PM Kisan labangke offline ka apply a process mangke success sikpo lapen non nalitum mathaji la so form te kunasi kilongji lapen kunasi ka submit nam nengji la so form labangke nalitum mathata hai mine la so form labangke kicheng sinalitum area bang birta enikon jongsi kumane a form ke pon bangdo ke apply bangdo pulte nalitum form fill up don hala fan pidon ingon lalo pulte alang litum claim ikpo alang litum council dam ikpo oda council long si alang litum submit dam ikpo jong sinalitum claim exi pulote PM Kisan official
form do la so form bang nalitum fill up nang po la pen land documents tami nalitum bang pidun nang ko po jong sinalitum mina jong siklemi plote la pen holda kipon abang do plote nalitum land documents la bang ke ppd to nalitum along la so form bang do nang po la so form fill up nang po la bang ke no objection no rong sarmate gangbra ahin pen no objection a form lo laban nalitum da screen long ta thek pon long exi NOC for PM Kisan puduji la pen la so form la bang ke nalitum fill up that si da GBSL theng nang po GBSL theng det pen nalitum documents ki pidun nang ji la bang ke Indian Post Payment Bank la pen Aadhaar card voter ID pan card la hai bang ke nalitum pidun nang po la si nalitum area non ke apply bang dunia vini mate Cheng ni Cheng chini la bang nalitum komen ang pachini ko stame non nili na piklang nang ko at hebang la pulo dag nilitum area la bang ke non puthot PM Kisan afan dag apply bang Cheng pon ektang lo amasi hala soft form nilita long dun si puthot nalitum afan nang pachini thuig lo si lason lo update lo bang short information nalitum hana ki pike la pen la sonson na video na litum kilong verzi mate kilang long verzi afan la so YouTube channel la bang ke na litum subscribing on la pen liking sipi gon la pen tene ne pin pen na litum comment along pachini non tang litum mi thak mi kadu ka ve karbi 2.0 YouTube channel long kilang arado anafan stami nilin pen cardom to change